Sleeping Dogs on käesoleval aastal ilmunud avatud maailmaga seikluspõnevusmäng. Mängu töötasid välja United Front Games koostöös Square Enixi Londoni stuudioga. Mäng tuli müüki 14. augustil nii arvutile, Xbox 360 kui ka PlayStation 3-le. Algselt plaaniti Sleeping Dogsi eraldiseisva mänguna, kuid 2009. aastal otsustati sellest teha True Crime saaga järg. Väljatöötamine peatati aga Activisioni poolt 2011. aastal suurte väljaminekute tõttu. 6 kuud hiljem võttis mängu üle Square Enix ning mäng nimetati ümber Sleeping Dogsiks, kuna õigusi True Crime nimele ei saadud. Sleeping Dogsi võitlused ja lahingud pakuvadki omajagu lõbusat ajaveetmist, kuid mängu kõrgpunkt on selle lugu, mis konkurendid pikalt maha jätab. Mäng leiab aset fiktsionaalses Hongkongis, kus mängija kehastub Wei Sheniks, San Francisco politseinikuks, kes on saadetud Sun Yon Yi nimelist riaadi seestpoolt hävitama. Sellega kaasnevad aga mitu erinevat probleemi. Tegelase sisemine moraalne võitlus kuritegude kordasaatmise ja kõrgema ülesande täitmise vahel, riaadi sisemises võitluses ellujäämine ja lõpuks, kuidas sõbrad kogu selles jamas eluks hoida. Mängu jooksul töötad sa ainult triaadi sees üles ning leiad sõpru täiesti ootamatutest kohtadest. Mõistad inimeste motivatsiooni kuritegude taga ning hakkad kahtlema kohaliku politsei motiivides. Kahjuks on tegu ainult ligi 10 tunnise elamusega ning nii suure avatud mängu puhul jääb seda kahjuks väga väheseks. Maailma oleks võinud ooses rohkem ära kasvada. Mängu täidavad küll mitmed kõrvalmissioonid, kui need ei ole kahjuks väga meeldejäävad ning ei ole ülejäänud looga väga sidusad. Mängumehaanika osas meenutab see väga GTA-d, jookse avatud maailmas ringi ja tees visuliselt mis tahad. Ometigi teeb Squeenix selles osas innovatsiooni. Alati ei ole aga innovatsioon hea. Eelkõige on tehtud innovatsioon võitlusmehaanika osas ning rõhku on pööratud käsivõitlusele. Mängu käigus saad arendada oma võitlustehnikat kohalikus kung fu klubis ning lõpuks saad tänaval kakeldes liduda erinevaid kombosid omavahel. Kahjuks peab aga nende kasutamiseks varuma korralikult kannatust, sest tundub, et seda mehaanikat ei ole lõpuni viimistletud. Nimelt on mängu reageerimisaeg väga veniv. Väga raske on kellegi lööki blokeerida, kui sa tead, et Wei liigutab alles sekund hiljem, kui sa käsklus oled andnud. Rääkides tegelaste kontrollist, peab mainima, et kontroll hiirega on lihtsalt kohutav. Kui sa oled jala, siis on see ülimalt aeglane. Autosse rondides muutub aga hiire kiirendus kontrollimatuks. Mingil põhjusel ei ole seda aga tasakaalustatud ning sellega harjumine võtab väga kaua aega. Kõik on ilmselgelt talutav, kuid vahetevahel ajab mängumehaanika küll närvi päris mustaks. Kui sa ei kasuta mängimiseks Xboxi või PlayStationi kontrollerit, siis soovitan varuda korralikult kannatust. Squeenix ja United Front Games tegid aga mõned väga kahtlased valikud klaviatuuri ja hiire seadetes, mis muudab mängimise väga ebamugavaks. Oleks siis võimalik neid seadeid lihtsalt muuta, ei näeks me mitte mingit probleemi, kuid nagu te näete, siis on kahjuks mõned nupud seatud üheks kokku. Kõige ebamugavam oli jooksmise ja parkuuri nuppu ühe alla seadmine. Nii mõnigi kord juhtus mängu jooksul kedagi taga ajades see, et Wei hüppas lihtsalt katuselt alla, kuna sehtisid hiirega natuke vales suunas. Disaini osas peab tõdema, et raha pole tagasi hoitud. Mäng näeb tõesti välja nagu 2012. aastale kohane. Valgustus on sujuv, peegeldused siledad ning inimeste näod realistlikud. Hongkongi üüratus ning vilkuvad reklaamid võtavad algusest küll hingetuks, aga varsti muutub see kõik vaid taustamüraks. Minu silmis on see iseenesest väga hea. Kui sellise avatud maailma puhul midagi silma paistaks, siis tähendaks, et miskit on paigast ära või valesti tehtud. Kõik sobib omavahel väga hästi. Lisaks sellele on tunda päikesetõusu maa hõngu ning kiiret elu, mis on idamaadele kohane. Sleeping Dogsi puhul ei saa mainimata jätta ka väga head atmosfääri loovat heli. Raadios kõlavad värvikad saatejuhid ning moodne tempokas muusika. Linn on aga täis tuhandete inimeste hääli ja alati on kuskil taustal kuulda signaale. Sa oled päris linnas ning hea helisüsteemiga on end selles maailmas väga lihtne ette kujutada. Eraldi tuleb ära mainida ka väga värvikate näitlejate valik, kes teevad tegelastele häälte andmisel suurepärast tööd. Teiste seas andsid oma hääle Will Ton Lee, Tom Wilkinson, Lucy Liu ja Emma Stone. Sleeping Dogsi puhul on näha, et liiga palju innovatiivset mängumehaanikat võib viia kohmaka mänguelamuseni. Sellest hoolimata kompenseerivad rikas maailm, värvikas näitlejate kogumik ja kaugelt üle keskmise lugu suurem osa möödalaskmisi ning muudavad mängu väga meeldejäävaks. Inglite teemonite vahel valitses igavene sõda, kuid ühel hetkel see müstiliselt kõikvõimsal